Desde este lunes, más de 60 especialistas en pirotecnia comenzarán a instalar alrededor de 11.000 circuitos eléctricos que dispararán los cohetes que se espera llenen de color el cielo de Las Vegas, lo que implica más de 4.000 horas hombre. La compañía responsable del espectáculo con el que arrancaremos 2023 es Grunchi, quienes han organizado el evento 18 de los últimos 22 años y se anticipa que la presentación de esta ocasión rebase las expectativas. Grunchi trabaja alrededor del mundo y ha sido encargado de celebraciones en todos los continentes, por lo que hay gran expectativa para ver su regreso a los cielos del valle. Ahora desde 8 plataformas que van desde el Strat hasta el MGM Grand.